siapa yang memerlukan tasawuf ini? Adakah golongan Habib saja? Adakah golongan yang zuhud saja Dr. Aiman sebut tadi? Ataupun semua pihak perlu kepada tasawuf? Kalau perlu kepada tasawuf, saya nak minta Habib contohkan. Kalau sebagai seorang pemerintah, menteri besar umpamanya, menteri besar yang tasawufnya bagaimana? Kalau saya sebagai penjawat awam kerajaan, penjawat awam yang memiliki tasawufnya bagaimana? Kalau petani, petani yang tasawufnya bagaimana sifatnya, Habib? Barakallahu fiik. Tujuan manusia dalam hidup ini adalah untuk merealisasikan hakikat dirinya sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah matlamat at-tasawuf. Apapun kedudukan kita sebagai orang biasa, sebagai seorang berjawatan, sebagai seorang businessman, sebagai seorang dokter, sebagai seorang ustadz, sebagai seorang pembawa acara, sebagai imam dan seumpamanya. Kalau kita merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali untuk mengabdikan diri. Sayyidina Abdullah bin Abbas ketika menafsirkan liya'budun adalah liya'rifun, untuk kenal kepada aku, liya'rifuni, untuk kenal kepada aku, yakni Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, hakikat ibadah seseorang dalam hidup ini adalah untuk kenal kepada Allah melalui ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, ilmu tasawuf ini amat penting di dalam seseorang itu menjalankan amanah yang diberikan oleh Allah. Amanah yang diberikan oleh Allah kepada seseorang terkait kepada dua perkara penting. Yang pertama adalah amalan luaran, yang kedua adalah amalan dalaman. Amalan luaran manusia ini ada perintah, ada larangan. Perintah seperti salat, zakat, haji, berpuasa dan seumpamanya. Larangan pada luaran mencuri, berzina, minum arak dan seumpamanya. Kesemua ini amalan luaran yang diperintah dan juga dilarang. Amalan dalaman ada perintah juga ada larangan. Yang diperintah ikhlas, kemudian qanaah, zuhud, wara', kemudian tawadhu. Ini bahagian daripada perintah kepada amalan hati. Ada juga larangan pada amalan hati seperti buruk sangka, takabur, sombong, riya. Kesemua amalan ini ada perintah ada larangan yang terkait dengan luaran dan juga terkait dengan dalaman. Ilmu tasawuf adalah yang memerhati bagian perintah dan juga larangan pada amalan dalaman. Ala inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahyal qalbu. Dalam tubuh badan manusia ini ada seketul daging. Kalau elok daging ini, eloklah amal perbuatan tubuh badan. Kalau rosak seketul daging ini, rosaklah amal tubuh badan, yaitu seketul daging tadi adalah hati. Oleh sebab yang demikian, Nabi menyentuh tentang perkara ini bahwasanya Allah hanya memandang kepada manusia adalah tentang hatinya. Kalau kita melihat di dalam sejarah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengajar kepada para sahabat untuk bertawadhu yang sifatnya itu adalah sifat hati seseorang, adalah kita melihat daripada bagaimana Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda, walaupun dalam kedudukannya sebagai Amirul Mukminin, akan tetapi beliau sempat membantu seorang badui di kemahnya yang istrinya sedang hamil dan ingin melahirkan. Maka beliau sendiri Sayyidina Umar sebagai seorang pemimpin kaum mukminin pada ketika itu memanggil istrinya Ummu Kalthum, "Gal, mari kita tolong orang ini." Maka ditolonglah oleh Sayyidina Umar bin Khattab bersama dengan istrinya. Sayyidina Umar bersama dengan suami wanita yang akan melahirkan sedang menyiapkan makanan. Istri Sayyidina Umar waktu itu membantu istri seorang badui tadi untuk kelahiran bayi yang ketika itu sudah tiba waktu melahirkan. Dengan demikian kita melihat bahwasanya perlunya seseorang kepada ilmu tasawuf bukan hanya dalam ibadah sahaja, tetapi dalam muamalah. Tidak terhad kepada seorang biasa, tetapi kepada siapapun sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala amat memerlukan kepada at-tasawuf, karena ianya adalah merupakan ukuran kedudukan seorang hamba di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah melalui ilmu at-tasawuf. Oleh sebab yang demikian, kalau kita melihat di dalam
hadis Nabi Muhammad SAW yang ringkasnya tentang pentingnya tasawuf itu dalam kehidupan kita, dalam hadis yang diriwayatkan dalam Sahih Bukhari, kalau ada 3 golongan yang nanti di hari kiamat akan dicampakkan ke dalam neraka. Yang pertama orang berilmu, yang kedua dan orang yang membaca Quran, orang bersedekah, dan juga orang yang berjihad fisabilillah. Nampaknya ibadah ini adalah ibadah yang istimewa, tetapi karena yang berilmu tadi takabur dengan ilmunya, yang ahli Quran takabur dengan Qurannya, yang berjihad adalah riya untuk mendapatkan kepujian, yang berinfak adalah mengharapkan kepujian juga, la jihadnya, wala infaknya, wala ilmunya, wala Qurannya bermanfaat bagi orang tersebut. Dengan demikian, yang hanya membawa hakikat pengabdian seorang hamba kepada Allah adalah bila mana memerhati kepada hatinya, merawat kepada hatinya melalui ilmu at-tasawuf.